Domh jien 368 wuov pin. Samson yiem Gaasaa Zingh. 16 zaang da'yietv yiemc. Maaih hnoi Samson mingh Gaasaa Zingh. Yiem wuov ninh buatc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn ziouc bieqc mingh caux ninh bueix. Da'nyeic yiemc. Maaih mienh mbuox Gaasaa Zingh nyei mienh, Samson daaih taux naaiv daaih aqv. Ninh mbuo ziouc mingh weih jienv wuov norm dorngx. Ziangh muonz yaac yiem zingh gaengh zuov ninh mbuo. Ziangh muonz sekv-sekv nyei zuov laanh mbuox laanh mbuo zuov taux lungh njang ziouc daix ninh aqv. Mv baac Samson bueix taux ndaamv muonz ziouc jiez sin daaih. Zorqv zingh gaengh caux i bung gaengh zouc liemh gaengh sorn baeng cuotv daaih an jienv mba'dauh ndaam jienv mingh taux He^mbo^lon Zingh doix ngaanc nyei mbong-ningv. Nzaangc jieqv. Samson caux Nde^li^laa. Nqa'haav Samson aengx hnamv dauh yiem Su^lekv Horngz nyei sieqv, mbuox heuc Nde^li^laa. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien mingh lorz wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh, Tov mangc gaax, haih nduov duqv Samson bun meih hiuv duqv ninh nyei qaqv, domh qaqv yiem haaix daaih. Yie mbuo oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx daaih haih hingh ninh, haih ndoh duqv ninh jienv, bun ninh maiv henv? Yie mbuo laengz yietc dauh bun hietc joih nyaanh meih. Nde^li^laa ziouc gorngv mbuox Samson, Tov mbuox yie maah! Meih nyei qaqv ndongc naaic henv hnangv haaix nor ndoh duqv meih jienv, meih cingx maiv henv? Samson dau, Se gorngv mienh longc siec diuh maiv gaengh nqaai nyei juangc-zinx hlaang ndoh jienv yie, yie ziouc mau njiec hnangv dauh dauh pou-tong nyei m'jangc dorn nor. I^saa^die Mienh nyei jien ziouc dorh siec diuh maiv gaengh nqaai nyei juang-zinx hlang daaih bun wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh yaac longc ndoh jienv Samson. Da'juov yiemc. Maaih mienh bingx jienv gu'nyuoz nyei yietc qongx biauv. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, Samson aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv. Samson ziouc cutv dangx juang-zinx hlang ndongc cutv dangh douz buov jiex nyei hlang nor. Ninh nyei qaqv yiem haaix daaih corc maiv gaengh maaih haaix dauh hiuv. Da'ziepc yiemc. Nde^li^laa ziouc gorngv mbuox Samson, Meih kungx jatv yie gorngv-baeqc nduov yie hnangv. Mbuox yie maah! Oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx haih ndoh duqv meih jienv? 12 yiemc. Samson dau Nde^li^laa se gorngv, Zorqv maiv gaengh longc jiex nyei siang-hlang ndoh yie, yie ziouc mau hnangv dauh dauh pou-tong nyei mienh nor. 12 yiemc. Nde^li^laa ziouc longc siang-hlang ndoh jienv ninh. Maaih mienh bingx jienv yiem gu'nyuoz nyei yietc qongx gen. Nde^li^laa gorngv, Samson aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv loh! Samson ziouc cutv ndoh buoz nyei hlang dangx hnangv cutv suix dangx nor. 13 yiemc. Nde^li^laa ziouc gorngv, Samson, taux ih zanc meih kungx jatv yie gorngv-baeqc nduov yie hnangv. Mbuox yie maah! Oix zuqc longc haaix nyungc za'eix cingx daaih haih ndoh duqv meih jienv? Samson ziouc gorngv mbuox Nde^li^laa, Se gorngv meih zorqv siec gouv yie nyei mba'biei zorpc jienv suix ndatv, aengx longc dingx jienv nzaatv nyei, yie ziouc mau. Hnangv dauh dauh bouh tong nyei m'jangc dorn. 14 yiemc. Ninh m'njormh jienv nyei ziangh hoc, Nde^li^laa ziouc zorqv Samson nyei siec gouv mba'biei zorpc jienv suix ndatv daaih, aengx longc dingx dingx jienv siec zietc nyei. Nde^li^laa aengx gorngv, Samson aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv. meih aqv loh! Samson ziouc nyie daaih baeng cuotv dingx ndatv ndie nyei jaa-sic caux jienv suix mingh nzengc. 15 yiemc. Nde^li^laa ziouc gorngv, Samson, meih fungc haih gorngv meih hnamv yie? Meih zungv maiv bungx hnyouv gorngv zien mbuox yie. Meih nduov yie duqv buo nzunc aqv. Maiv mbuox yie meih nyei domh qaqv yiem haaix daaih. 16 yiemc. Nde^li^laa hnoi jiex hnoi ceu-faanh jienv ninh yiem taux Samson youz gau oix daic haic aqv. 17 yiemc. Samson ziouc zorqv yiem ninh nyei hnyouv nyei yietc zungv waac gorngv nzengc mbuox Nde^li^laa. Ninh gorngv, Yie maiv gaengh teix jiex yie nyei m'nqorngv, weic zuqc yie yiem maa nyei ga'sie cuotv seix daaih. Yie benx Tin-Hungh nyei Naa^si Mienh. Se gorngv teix yie nyei mba'biei, yie nyei qaqv ziouc nzengc. Yie aengx mau hnangv dauh dauh bouh tong nyei m'jangc dorn nor. 18 yiemc. Nde^li^laa buatc Samson zorqv nzengc yiem hnyouv bingx jienv nyei sic mbuox ninh mi'aqv. Ninh ziouc paaiv mienh mingh heuc Fi^li^saa^die Mienh nyei jien, Tov meih mbuo aengx daaih nzunc, weic zuqc ninh zorqv nyungc-nyungc mbuox nzengc yie mi'aqv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc dorh jienv nyaanh daaih lorz Nde^li^laa. 19 yiemc. Nde^li^laa ziouc bun Samson nzomz jienv ninh nyei camh zuih m'njormh. Ninh ziouc heuc dauh mienh daaih teix Samson nyei siec gouv mba'biei. Nde^li^laa ziouc jiez gorn qam Samson. Samson nyei qaqv yaac nzengc mi'aqv. 20. Nde^li^laa ziouc gorngv, Samson aah! Fi^li^saa^die Mienh daaih zorqv meih aqv loh! Samson nyie daaih ziouc yiem hnyouv hnamv, Yie aengx hnangv da'haav nzunc nor, zungx qaqv ziouc biaux ndutv mingh. Mv baac ninh maiv hiuv duqv Ziouv leih nqoi ninh mi'aqv. 21. Fi^li^saa^die Mienh ziouc zorqv jienv ninh aengx gueix cuotv ninh nyei m'zing, ziouc dorh ninh njiec taux Gaasaa Zingh. Ninh mbuo longc dongh siqv limc kaux jienv ninh, bun ninh yiem loh gu'nyuoz morc mbuonv. 22. Mv baac yiem ninh nyei mba'biei zuqc teix, mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung mi'aqv. Liuz ninh nyei mba'biei manc-manc ndaauv daaih. Ga'ndiev naaiv, nzaangc jieqv naaiv, Samson guei seix oc. Taux naaiv, 23. Fi^li^saa^die Mienh nyei jien gapv zunv daaih oix domh ziec ninh mbuo nyei Ndaa^go Zienh, yaac oix njien-youh nyei zoux, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Mbuo nyei zienh tengx zorqv mbuo nyei win-wangv, Samson, jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. 24. Zuangx mienh yietc buatc Samson, ninh mbuo ceng ninh mbuo nyei zienh gorngv, Mbuo nyei zienh zorqv mbuo nyei win-wangv, dongh baaix waaic mbuo nyei deic-bung, yaac daix daic mbuo nyei mienh camv haic wuov dauh, jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. 25. Ninh mbuo zoux jorm naux nyitc nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv, Mingh dorh Samson daaih zoux kuh mangc nyei sic bun yie mbuo mangc maah! Ninh mbuo ziouc heuc mienh mingh wuov loh dorh Samson cuotv daaih. Samson ziouc yiem ninh mbuo nyei nza'hmien zoux kuh mangc nyei sic bun ninh mbuo mangc. Ninh mbuo bun ninh yiem i norm ndiouh mbu'ndongx. 26. Samson ziouc gorngv mbuox ken ninh wuov dauh dorn, Tov dorh yie mingh yiem biauv dungz ndiouh weic bun yie bueix wuov norm, bueix wuov ndiouh. 27. Wuov norm biauv gu'nyuoz maaih m'jangc m'sieqv buangv nzengc Fi^li^saa^die Mienh nyei jien yietc zungv yaac yiem wuov. Yiem biauv-ngorh gu'nguaaic corc aengx maaih m'jangc m'sieqv leih maiv go 3000 dauh mangc Samson zoux kuh mangc nyei sic. 28. Samson ziouc daux gaux tov Ziouv, O Ziouv Tin-Hungh aah! Tov jangx taux yie. O Tin-Hungh aah! Tov ceix naaiv nduqc nzunc qaqv bun yie weic yie nyei i maengx m'zing zoux. Yietc nzunc jaauv win bun Fi^li^saa^die Mienh. 29. Samson ziouc sung buoz qam jienv biauv nyei mbu'ndongx, gauh longc jienv jiex wuov deix i norm dungz-ndiouh, yaac maan jienv dungh ndiouh mbiaauc jieqv buoz maan norm ndiouh, zaaix jieqv buoz maan norm. 30. Samson gorngv, Tov bun yie caux Fi^li^saa^die Mienh yietc njiec daic aqv. Ninh ziouc longc qaqv, longc nzengc qaqv fongv wuov deix i norm biauv-dungx caa. Biauv ziouc mbaang ndapv daic yiem biauv nyei yietc zungv jien caux zuangx mienh hnangv naaic. Samson daic nyei ziangh hoc ninh daix daic nyei mienh gauh camv ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc daix nyei. Samson nyei youz caux ninh nyei biauv zong mienh yietc zungv ziouc mingh zorqv ninh nyei sei dorh nzuonx mingh zangx yiem So^laa caux Etc^taa^ol mbu'ndongx ninh nyei die, Maa^no^aa, nyei zouv. Samson zoux domh jien dorh I^saa^laa^en Mienh nyei 20 hnyangx. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.